Vise-Primeiru-Ministru no Ministru Koordenadór Asuntu Dezenvolvimentu Rurál, Mariano Assanami Sabino, hamutuk ho Ministru Obras Públikas, Samuel Marçal, halo enkontru ho liña ministeriál sira, oinsá halo jestaun no konstrusaun fornese bee kualidade no di'ak ba komunidade sira. Inklui Dili, barak mak seidauk hetan bee, bee mós sai fatór ida ne'ebé maka fó kontribuisaun ba moras oioin ne'ebé maka ita hasoru durante ne'e. Kleur tebes ona, tan ne'e maka iha governu, nonu governu, ita hakarak iha interministeriál ida halo koordenasaun, lidera husi Ministru Obras Públikas, i PTL nu'udar mós iha ministru nia okos, ita hakarak iha koordenasaun di'ak ba oinsá maka ita halo jestaun, ita halo konstrusaun para atu bele fornese bee ne'ebé ke kualidade, bee di'ak ba ita-nia inan-aman sira. Tan ne'e mak nu'udar Primeiru-Ministru interinu iha Konsellu Ministru deside kedas katak tempu ona para ita tenke iha koordenasaun, i inklui instituisaun oioin ne'ebé maka iha ne'ebá. Husi edukasaun atu haree labarik sira ne'ebé ke haraik eskola, fatin ne'ebé maka husi saúde, haree husi klínika ne'ebé ke presiza, husi estatál, haree kona-ba suku sira to'o iha kraik, iha ne'ebé ke falta bee. Ne'e, hanesan politikamente, Ministériu Obras Públikas lidera, obrigadu ba konfiansa ne'ebé fó mai. Ami sei forma nafatin ekipa ida para ita hodi haree oinsá bee ne'e ita bele reorganiza didi'ak para bele to'o ba ema hotu-hotu. Ita la'ós la iha bee, ita iha bee barak. Só ke dala ruma bee ne'e malu la iha organiza didi'ak, bee barak maka soe de'it. Balu la iha bee, pas balu bee barak soe hela, soe hela de'it. Loka hela la iha torneira, buat sira hotu. Ne'e mak ita presiza forma ekipa ida integradu para bele haree hotu servisu. Tanba problema bee ne'e la'ós ita hasoru de'it bee, problema Obras Públikas nian de'it. Problema mós ho Ministériu Estatál. Problema mós ho parte justisa nian, rai. Problema mós parte seguransa. Problema mós husi ambiente. Tanba sira tau ai arbiru bee sira balu maran, buat sira hotu.